Jo, mir haten d'lescht Kéier d'Flantermais gesinn. Ech begréissen iech zréck zu enger neier Folg vu Mario vs Donkey Kong. Déi opblosbar Urawunner vu Shy Guyen hei kenne mer och schonn. Mir géifen awer soen, mir kucken elo eis Level un, a mir hoffen, dat mer an dësem Part déi 4 Levelen duerchgespillt kréien. Also lescht Kéier Den éischte Level huet mer baach wéi gemeet am Sënn vun ech hat do, Gott wou leeft de Mario da schonn hin, ech hat do scho meng Zweifelen ob mer iwwerhaapt, ob mer et iwwerhaapt packe géifen, respektiv hei gesinn ech, hat hu mer schonn de Feeler gemaach, woubäi et ass kee Feeler vläit, mussen, ech géif soen mir huelen den Déngens mol hei mat. Okay, dat do war scho blöd. Ah, dat, äh, also déi La Schwieregkeet gëtt ëmmer méi salty. Also salt, dat ass gutt fir iech, net gutt fir mech. So, also alt eng Kéier vu vir. Okay, das wéinst ass gutt. Ech mierken et elo mol eréischt, du hues hei um, um, um Knäppchen hues de sou riets a lénks Okay, hei misst noch vläit do de Knäppchen drécken, ne? Ech mengen, dat ass vu Virdeel vläit. Okay, boing, boing, boing. A wéi kréie mer de Buttek elo emol op? Guer net méi wahrscheinlech, ne? Nö. Also, holla die Waldfee. Wobei. Ech mengen, lo si mer gutt. Da musse mer just... Boah. De Knäppchen ass just dohanne, gell? Mir ma mir gi lo mol erëm zréck. Nee, dat do loosse mer mol sinn. An mer gi méi spéit, well mir mussen do, also mir mussen egal wéi den do gedréckt hunn. De Schlëssel misst lo gläich respawnen. Hei si mer. Wobei, wir mussen wirklich, also wir müssten do theoretisch, ähm, okay, warte mal, wir machen das do, wir gehen dann rauf. Ich meine, so war es gedacht. Ah, dann nicht do im Rohsprangen, okay, wir können Neustart machen. Mir hätten dach esou gepackt gell, wa mer elo net elo dee blöden Jump erëm gehat hätten. Also dat Level ass gutt, mee meng wat ech grad mierken ass einfach, dass mir mëttlerweil e bëssen, gëtt mer einfach ze vill um Ecran. Mee dat ass gutt fir iech, dat gëtt Entertainment denken ech. Dann de Schlëssel och vläit mathuelen. So, elo ass d'Fro. Aktiv kann ech dat do? Nee, kann ech net. Ah, ass so verkackt. Dann hei musse mer, wobei kann ech net esou. Okay, geet och esou. Weess net, ob et sou geduecht ass. Elo hu mer just hei de Problem. Also stierwe mer dann. Also de Level do gëtt scho problematesch. Einfach nëmmen ähm, logikméisseg. Dës Kéier maache mer da mol einfach sou. Wir loossen den Voilà, da komme mer hei erëm erof. Ne, dat kann ee jo och sou da vläicht mol maachen. Hei erëm de Knäppchen drécken, fir eriwwer ze kommen an dann réischt den Schalter betätege ginn. Ne? Ja, dat mécht lo, lo mécht dat vill méi Sënn alles. Dat heescht hei lo dat doten a mir kënnen och hei nach séier smooth trëppelen. Just hei mal erëm de Feeler. Wir hätten do de Knäppchen missen drécken. Ja, do kann man nämlich. An de Schlëssel kann respawnen, das ist egal. An hei immer och erëm de Feeler. Puh, das Logik. Logik musst du elo uwende kënnen. Dat dee blöde Schlëssel ëmmer do ëm ee Pixel muss. Ech probéiere mol einfach dat doten. Nee, ech muss vergiess et. Ah, Mario, gëff dech dach. Ech muss hei drécken. So. An dann. Einfach laanscht goen. Sou, an da misst et klappen. Da misste mer de Wee fannen. Yes, mir fannen en dann. Ähm, mee ganz gutt Opbau vum Level. Also, dat ass scho faszinant, wéi se dat hikréien, datt ee sou wäit muss heiansdo iwwerleeën. Déi Fro, déi ech mer wierklech ëmmer stellen, Wéi solle kleng Kanner dat hei packen? Hei ass awer och cool fannen ech, dat se et sou och opgebaut hunn, dat et mam mam Hummer genau duer geet, dat mer net Pick erliewe mussen. Hei war jo ënnen näischt méi, nee do war näischt méi. Dann op eise Kolleg de klengen Äffche waarden an dann den den Donk de Mini Donkey Zuch hei mathëllen, dee bëssen nach hei Kaméidi mécht. Respektiv wat ech elo mol kucken, wou zum Däiwel ass hei Kado 1 an 2, okay. So, dat. Ah, okay, dat ass gutt. Dat ass witzeg gemeet. Ech hu awer kee, kee Moyen do schon, respektiv ech hunn e ganz Level kee Moyen déi Dénger do ze verdrécken. Also do musse mer domadder liewe kënnen. Dat heescht och elo hei. Do muss mer dann domadder eens ginn, well mir néierens hei d'Knäppercher-Optioun hu, sondern hei an deem hei Deel vum Level komplett. Äh, wat war dat do fir e Move erëm? Also heiansdo ass d'Genauegkeet am Spill wierklech net do. Do mierks de dann awer en bëssen, dass leider Gottes wahrscheinlech just e Remake, wou se verschidde Saachen einfach net drop opgepasst hunn. Voilà, wir probieren mal einfach dat do dës Kéier. Okay, dat geet scho vill méi simpel. Do maache mer vläit net. Respektiv mir kucke lo hei eng Kéier dann de Mario, de klengen Äffche, pardon. So, dat do. Da kréie mer Karte Nummer 2. Hei gëtt lo ganz witzeg. Gott, gëtt awer net ganz witzeg am Sënn vu musse lo einfach just hei duerchschwaschen. An mat gepackt. Okay, ganz cool gemeet. Ähm, ganz witzeg och do den Äffchen dann deelweis sou ze benotzen, mee Do huet mer elo e Schalter gefeelt. Also de Problem ass an der ganzer Bëschwelt hei, nennt se mol einfach, wat kee Bësch erëm ass, do si mer eis eens, dat ass mysteriéise Forst. Ganzt ass jo iergsi opgebaut op déi Knäppecher-Geschicht. Ja, ech wollt iech de Knäppche elo weisen, mä dann maache mer hei den, deen do Level, den One-Up-Level. Muss mer och maachen, well mer e puer Levelen, puer Liewe, pardon, och ënnerwee verluer. Kucke mer mol och hei, ob mer elo hei och ëm 100 Kanounen widder de Kapp geschoss kréien oder net. Ech si gespaant, wéi dat Ganzt elo ausgeet. Sou. A lass. Do mierkt een dann, dat dat Ganzt. Ech weess net, ob mer elo dat do grad richteg man. Mee hei schéngt da lo bësse sou een Duerchwaschvermögen ze ginn. Op mussen dann hei. Okay, ob dat do mal, ob dat eng aner packen. Okay, mir mir packen net. Äh, ass scho witzeg gemeet, mee dat do soen ech éierlech, hätt ech mer éischter an enger Äiswelt vir kënne stellen. Dat do si jo souzesoen Äisbleck. Wat maachen déi elo hei an engem Mysterium Forst, also an deem Bëschgedöns? Keng Ahnung, do stellen ech mer Froen. Do stellen ech mer definitiv Froen. Ähm, egal. Mir maachen dann de lescht Level äh, vun den äh, 6 Level an da kënnt de Mini-Mario-Level an erëm den Boss-Level. An ech sinn éierlech mat iech, ech hu mëttlerweil virum Boss-Level Angscht. Déi leschte Kéier hat ech. Okay, anscheinend wëllt d'Spill mer soen, ech muss. Oh Gott, do gëtt heavy. Och erëm zwee Kaddoen hei ze sammelen. Äh, dat do gëtt nach, also de Boss-Level ass nach laang fort. Okay. Okay, dat, ech weess net, ob et sou geduecht war, mee mir probéieren et mol einfach. Iergendswéis huet et elo gutt professionell ausgesinn. Sou, da komme mer mol heihinner. Mussen dat do maachen. Wow. Do war e bësse liewensmidd. Dann huel, huel d'Rampen dach, Mario. Okay, merci, Mario. Hei gi ech mol eng Kéier soen, mir maachen dann, mussen och vläit do eng Kéier de Kaddo se sichen. Ech mengen, et war esou geduecht. Well hei, hei hu mer elo de Luxus, mir hunn e klenge Shortcut eis fräigespillt, denken ech, jo, dees mer hei erop kënnen. An da musse mer just nach kucken, okay, mir mussen net laang kucken, mir kommen do elo, ech mengen, dat do gëtt gemittlech. Vläit elo hei just ducken an dann hei einfach eroftrëppelen. Okay, et huet bësse méi krass ausgesinn, mee et war och net all ze schwéier. An da soen ech dat erëm an da ginn se mer der Bob-ombs da kee klaken, déi Säck. Bon, mir ginn eis de One-Up siche, come on. Puff. Ech mengen, du muss et och esou maachen, soss kënns du guer net méi erop. So. Kënnt nach e Bob-Omb? Nee, ech mengen, et geet just een. Ja, nee, da kommen nach aner Bob-Ombs. Dem Bob-Omb seng Kollegen. Déi keng, keng Aen, keng Guckelz, Guckelcher, wéi ech déi op Lëtzebuergesch, keng Guckie krut hunn. Oh Gott, an da wëllt Dir, da wëllt Dir wierklech, dat ech hei nach e Kaddo siche ginn, Dir, Dir Marjosch, Machosch, wéi heesst den, Sadisten, Dir Machoschisten, keng Ahnung, okay, dat do ass franséisch, gëtt, gëtt den Term dofir. Einfach de Kapp mol ducken, do och oppassen, dann nach eng Kéier de Knäppchen drécken, sou. Oh, oh Gott! Sidd Dir da liewensmidd hei mat mir? Dir sidd esou Drecksäck, Nintendo, also boah. Wann zwou Bomme schonn hei ënnen net duer giffe goen, ne muss schal ech nees zou. Also Nintendo weess ech hunn eng Bommenallergie an se wëlle mer hëllefen anscheinend déi Bommenallergie ze fixen. Dat ass ganz gentil vun Nintendo, wëss de. Puff. Bon, mir ginn an der Zäit hei de One-Up sichen. Dann huel. Wollt de schon de Bob-Op net mat? Ech weess ob dat gesitt hutt. Heiansdo ass Genauegkeet fir e Spill wat just AB-Knäppech am Fong huet, ass schon Krass schlëmm. Na mol einfach dat do eng Kéier ducken. Ah, déi do Passage, ech hu lo schon Albdreem dofir. Mir si scho bei 13 Minutte gell, a mir hunn iech sinn nach näischt opzeweisen. Mä bon, et ass de leschte Level an da kommen d'Mini-Levels. Mee ech si wierklech um Iwwerleeën, ob mer grad wierklech dat Ganzt an 3 splitten. Ech fäerte ganz, mir mussen. Mä bon, mir probéieren einfach mol. Soss gëtt wéi beim éischte Pa-, bei der éischter Welt hunn ech och, war ech déck tréinereg. Ech hu gesot, all Welt kritt just e Part, a wat ass herno geschitt? All Welt krut zwee Parten. Vun dohier ass alles net onméiglech. Geet mat ducken, dat geet duer, okay. Oh Gott, mee wou soll ech dann do nach stoen, obwuel riets, lénks, hannen, uewen an ënnen an driwwer drënner alles kënnt? Onméiglech déi do Passage. Oh Gott. Da wëss de wierklech, wéi ze mech kënnen elo fuerchtbar Saachen déi nach an deem hei Deel. Elo soe mer net, dat do erëm net duergeet. Also déi, déi, déi Allergie hunn ech geléist. Wat elo eben de Problem ass, ass déi do Allergie. Dat ass eng ganz schro. Ech hu kee Plang wat ech elo hei. Da waren emol einfach sou. Meng Nerven. Ducke geet och. Also du, du muss op enger Plaz kanns du just nach stoen. Dat ass krass, ass das krank. An ze lues. Ech wierke genervt an jo, ech sinn och genervt mittlerweile, well déi do Passage ass einfach mëll. Ka mir erklären, wéi se mer hei dann nach Wieso soll mer do zréck? Mir musse souguer do nach zréckkommen, wat ass dat do? Ja, wir mussen ja nach ganz do zréck. Oh Gott. Die Strecke geht komplett. Probieren wir mal. So, den Kabel mal krut. Dann kann ich ducken. Ist ob Timing gut oder schlecht ass. Hei hu mer eng Kéier safe, ne? Ja. Hei lo einfach ducke loossen an dann hei einfach erof. Oh Gott. Ah, mee ech war net drop, ech war um Trampolin. Kanns du kengem zielen dat do. Mat engem dat do ass wéi bei, bei, bei der Welt Europameeschterschaft bestimmt just ee, ee, een Nol gewiescht, dee lo am Abseits do stoung. Sou fillen ech mech grad. War grad sou gutt alles. Mir hate sou gutt Zäit erëm erakrut. Hier. Ach da komm Mario, da Mario. Rof, voilà, méi wollt ech net. Da loosse mer mol gewähren, dat ass ze wäit fort. Mee da muss mer wierklech herno nach ganz Passage do zréck maachen. Komm iwwerhaapt esou. Okay, do kënne mer wahrscheinlech sou wäit erop. Naja, do ass herno, ech gesinn elo scho kommen, de Bob géint mer do herno esou en Trolling Moment bestëmmt am Spill, dat mer do nach vum alles gepackt hu Game Over ginn. Wäert dat erëm sinn. Mario gëfteg dach elo. Also Mario, du bass liewensmidd, wëll ech der just eng Kéier sou undeuten. Ah, Mario, ech weess net wat lass ass mam Steierkräiz, dat reagéiert guer net méi, also. Ass onméiglech wat déi Steierung hei erëm war oder sou. Beim beschte Wëllen, ech weess net ob d'Spill net heiansdo gär wëll hunn, datt mer do, oh leck mech dach éierlech, geet dat do erëm ëm een déck, ëm ee Pixel do, kuck wéi hei, ech sinn net drop, mee komm ech fänken net méi un ze diskutéieren. Genauegkeet am Spill ass einfach keng do, et deet mer leed, dat ass lachhaft. Dat ass och rëm lachhaft. Komm mir ginn eis hei nach stellen, explodéiers du. Dat geet rëm do an de Wénkel. Do kann ech lo huelen an do dra geheien. Lo ass Genauegkeet do. Merci Spill. Also du mierks e Remake vun 2004 ze maachen ass déi eng Saach, mee déi aner Saach ass fir dann och un, un hautzedaags d'Controlleren unzepassen. Äh, naja, ech, also ech hunn am Ufank schon eins ugedeit. Ech kann awer elo definitiv soen, elo hu mer de Punkt erreecht, wou mer, wou mer dat wierklech definitiv nach méi hunn. Net do elo sprangen, sou. Wou ass hie elo gedréint? Okay, da komme mer hei erof. Sou. Elo kënnt de Moment a mengem Liewen, wou ech ganz genau weess, Gott, da geet se do nach, dat do gesinn, da geet se nach d'Trap erëm gär huelen. Also, a wéi soll ech, what? Wéi soll ech do? Okay, wow. Nintendo, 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 dat ass esou mech erausfuerdert. Dir sidd esou... Dir sidd esou Drecksäck, wësst der dat? Also, iwwerleet, den, den Dénges ass net méi jugendfräi, mee fir da mer do nach eng Pupp op ze stellen. Mëss du de Geck mat mir? Jo, d'Äntwert ass definitiv jo. Gutt, mir si Punkt 6 gepackt. An mir maachen einfach viru mam Reset mir iwwer eng hallef Stonn ginn. Mir bleiwen eiser Geschicht trei a kucken hei elo da wéi de ganze Spaass nach viru geet. Ob mer elo hei laang brauchen oder net, gesi mer da elo. Mir hunn nach 9 Minutte souzesoen bis eng hallef Stënnchen. Mir wäerten jo eh kréien 3 Toy-Knäppercher do ze sichen. Oh Gott. Ah, do kanns du keng zielen, den do Move ass sou lächerlech. Komm, Minimaris op Zäit. So, an da ginn ech hei erop. So, da ginn ech hei erop. Ech huelen ech mat eriwwer. Ass jiddweree matkomm? Okay. Hei muss ech och nach eng Kéier d'Bomm plazéieren. So, mir ginn op d'Säit, Kanner. Kanner op d'Säit. D'Bomme sinn net gutt fir iech. Da kënnt der elo hei den, den Y siche goen. So, da gi mer zréck. So, ech kann, ech kann Minimaris äh, benotzen, das okay. Eng Kéier den Dingens triggeren, mein Kollege gi erëm zréck. Explodéiers du da bal? Ja, da komm. Hallo Gas kann schon. Ist so Gas. Komm, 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 komm. An drop alles, alles mathuele können. Zack, zack, zack. Uff. Wie soll ich dann do nach? What? Okay, nee, der bleibt lo. Der bleibt lo. Ich weiß. Wow. Wéi soll ech dat do? Ah, da stierwe lo. Oh, stierwe net. Ich kann mir een erklären. Okay, nicht. Ja, wir packen all Zeit net. Ich muss do och eng Bomm hileeën, gell? Also, wow. Da kann man net den... Der Quatsch, mir, mir därfen de Schalter einfach net betätigen an dann herno réischt de Schalter. Okay, dach. De Schalter net betätigen ass d'Léisung. Ah, mee dat do ass esou Bullshit. Sorry, dat, dat ass ja net am, am Stand dee Mario amplaz d'Leeder do op den Bob-omb ze klammen. Dat ass, ass esou de Geck gemaach. Ja, oh nein, also mir ginn elo hei erop. So, mir ginn hei erop. Dat do duer geet. Wollt scho bal soen, ech bezweifelen et. So, du gees an de richtegen Wénkel. An der Zäit. Voilà, ech weess wisou den O do ass. Elo hätt d'Spill gär, datt mer dat do maachen. Zack, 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 zack an zack. Dat heescht, mir maachen elo dat hei. An si si do elo geschützt. An ech kann hei nach... Ähm, äh, nee, wéi maan ech dat do elo? Ja, hallo, wéi soll ech dann do den... Okay, nee, Quatsch. Ech, ech muss awer den, den Y als éischt siche goen. Well soss komme mer nämlech erof mat de Kanner. Dat ass de Problem. Okay, dat huet scho vill besser elo ausgesinn. So, mir ginn hei erop. So, mir ginn hei erop. Da kommt... Ah, wat ass dat do fir Quatsch? D'Genauegkeet geet mer wierklech grad äh, richteg op d'Nerven. Do war d'Spill déi lescht Levels huet scho gemierkt an et gëtt ëmmer méi schlëmm. An du kanns mer net zielen, dass d'Spill net däerfs mat engem Pro-Controller spillen, dass du just Joy-Cons däerfs. Wäert dat nach sinn herno? Sou, da kommt elo mat. Der Zäit bastelen ech hei. Ah, da geht's halt do ënnen, da sinn se net matkomm. Ja, da kënne mer den Neistart maachen. Äh. Ech maachen dës Team ganz an ech cutten eben da virum Mini-Level an da maache mir eben 3, 3, nee 4, 2, keng Ahnung. Ass grad e bësse genervt. Déi meescht Douder, déi meescht Douder geschéie grad aktuell leider Gottes duerch Genauegkeet vum Controller. Ech siche vläit eng Excuse, mee et ass grad extrem, extrem schro wat hei grad ofleeft. Sou, wat de Feeler virdru war. Da géing et nach do sou kucke Mario. Also, mir mussen hei eng Kéier voilà, dat dote man. Ma. Okay, an da rëm zréck. Hie mécht Puff. Da kënne mer hei. Een, zwee. Äh, da gi mer do den O sichen. Wéi soll ech dann do lo? Ech spären se jo awer an. Okay, waart mol. Spären se vläit gutt an. So, séier op d'Säit, Kanner. Gitt do fort. Voilà. An dann... Ja, dann hänke mer nach. Se mussen hei erëm all eng... Oder do packs de awer mat Zäit net. Komm, sei do all mat erof. Ach, Kanner, dat ass onméiglech, dat do grad. Ech packen an der Zäit net. Puh. Sou, elo hunn ech scho e bëssen Zäit gewonnen. Also ech muss, ech muss wierklech kucken Zäit ze gewannen. Si bleiwen elo mol do ënnen, bis dat do explodéiert. Also da kënne se elo eropsprangen, jetzt länger. Weess der wat ech elo maan? Fir dat keen Damage soss geschitt, ech geien einfach déi Bomm do erop. Ech mengen elo en Trick aus. Mir ginn einfach elo hei alleguer. Da gi mer erëm zesumme fort. Ass et sou? Hunn ech d'Spill elo verstan? Wéi solls dat do am First Try dat hikréien, wann ech gleeft? Sou, dat do klappt. Elo kann ech hei de Schalter betätegen. Ech muss eben elo hei forcéierterweis. Merci Minimario, dat ech dech konnt. Ah, komm schon. Sou, hei kënne mer da lo. Gutt. Hei eng Kéier. Schutz sichen. A lo lafe Kanner. Lo packe mer et. Komm, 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 komm. Eent. Was? Ach, komm lo. Zack, zack an zack. Okay, an dann geet et virun. Huh. Och déi Levelen hunn sech besser ugefillt virdrunner, ginn awer och elo scho méi schwéier. Ass awer och gutt fir d'Spill, mee net gutt fir meng Nerven, dat muss ech definitiv zouginn. Dat muss ech zouginn. Egal, mir probéiere lo nach de Boss-Level. Ech géif soen, een, zwee Versich, da si mer bei der hallwer Stënnchen a wann ech dann net packen, dann. Nee. Lo huet heen. Lo huet heen. Also komm net, komm net mat Bommen. Mëss du de Geck mat mir? Wéi soll ech déi lo kréien? Wow. Also da wësse grad wéi ech Kriibs hei kréie. Kriibs, Tumeuren a wat weess ech alles. Mir esou e Level dann nach hei zum Schluss erëm ze ginn. Jetzt hat das Geck zu mir mécht onméiglech. Okay, dat hu mir gekrut. Den do ass mer ze geféierlech. kéint mer vläit packen, ne? Muss e bësse richteg ustellen, ne? Wow, lo gëss awer ganz salzeg. Ah, ass leider net duergaang. Mee iergendswéi, et geet, wann s de net grad eng Bomm iwwer de Kapp geschoss kriss. Zack, zack, zack. Wow, dat war knapp. Ah, dat war knapp. Ich war bis 35, wann wir bei 35 gepackt und da schneiden wir un. Et ass machbar. So net an da kréien ech direkt eng Bomm an d'Schnëss. Also iergendswéi ass dat machbar, mä et ass manner schlëmm mengen ech wéi leschte Kéier. Da kréien ech d'Bomm net, gell? Geet dat do elo duer? Ah dach, dat geet duer. Okay, keen Damage krut. Also heiansdo ass déi Damage-Logik. Ah, da, do kréien ech dann Damage. Jawohl, alles klar. Dat Spill an déi Logik, gell, also das Remake ass zwar schéin a gutt, mee verschidde Momenter hunn se richteg verkackt. So, eng Kéier gepackt. Da, ja, da kënnt d'Wammer vun uewen, okay. Ähm, ja, Neustart, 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 Dir kennt et jo. Ëmmer einfach dat Ganzt wëllen direkt packen. Und ja, das ist also eins, du hast De Mario behëlt sech einfach esou wéi en Trëllert aktuell an deem Spill. Ech weess net ob et just bei mir ass oder ob dat jiddwereen déi Problemer huet. Deen dat do da kann driwwer sprangen. Ech weess et grad net. Okay, dat hu mer eh krut. Déi do Bomm loossen ech, skippen ech. Dat hu mer eh krut. Déi do skippen ech och. Déi ass greedy. Da hat mer elo Chance. Da hat mer och Chance, datt hien eis de Knäppche souzesoen gehollef huet. Geet dat do? Oh, dat do geet duer. Hallo. Elo net. Déi do loosse mer explodéieren. Déi markéiere mer net. What? Wéi vill Bomme kriss de elo nach hei? Loosse mer déi mol all explodéieren. Déi do kënne mer elo siche goen. Da wëll ech se siche goen an dann... Okay, mir krute keen Damage. Mir hunn et gepackt a mir si bei ënner 35 Stonnen, äh, Minutte bliwwen, net Stonnen. Uff. Keen Damage krut, nice. Ähm, ech soen der éierlech, déi Bommeleeër huet mer ee Moment och Spaass gemaach, well et ass bësse méi eng Rotation awer dran, déi déi Sënn ergëtt. Ähm, ja, de Part ass ausnahmsweise op 35 Minutte gaang, mee ech menge mir loossen einfach esou uncut dran. Äh, mir hunn perfekt hikrut an äh, den Mysterienforst hu mer da gepackt. Ech soen iech Merci fir d'Rakucken. Op Twitch ass elo Feierowend an op Youtube och. Bis nächste Mëttwoch a vläit da mat engem spezielle Gaascht an der Finsterstad. Gëtt bësse vläit Gotham Vibes, mol kucken, ech si gespaant. Wéi dat ganz geschitt. Welt 8 ass meeschtens am am Mario-Spill ëmmer déi lescht Welt. Mol kucken, wat do op eis duerkënnt. Bis nächst Kéier. Allez, ciao, ciao.